Hello everybody, welcome again in your program Languages of the World and a new episode of English. ازيكم عاملين ايه؟ واهلا بيكم حلقة جديدة من لغات العالم وحلقة من اللغة الانجليزية. اخدنا الاجازة. We took our summer vacation and hopefully we are enjoying it. اتمنى نكون بنستمتع بيها. Today we have two things in our episode. We have something about summer that you will like, a story about summer, and also we have a little bit of grammar. So our first thing, which is a story, it is called All Summer in a Day. It's a nice one. Hope that you will enjoy it. And let us begin our story. All Summer in a Day by Ray Bradbury. He is the author, الكاتب Ray Bradbury, and he is a short story writer. هو كاتب للقصص القصيرة. Okay. All Summer in a Day takes place on the planet Venus. Actually القصة دي يعني مكانها بتدور في كوكب فينوس. A generation after the first colonists from Earth arrived there. يعني في جيل راح لفينوس بعد ما كوكب الأرض استعمر كوكب فينوس. colonists يعني مستعمرين. Venus has a peculiar climate. فينوس الحقيقة له جو أو مناخ مختلف أو غريب. peculiar يعني unusual. Every 7 years the sun comes out for just 2 hours. يعني السنين كل الوقت الجو طول الوقت بيمطر، يعني أمطار وعواصف، والشمس ما بتطلعش غير ساعتين بس كل 7 سنين. The rest of the time it rains all day every day. في الأوقات التانية الدنيا بتمطر طول الوقت كل يوم. The planet is covered with thick jungles and unruly weeds. يعني كوكب فينوس حسب طبعا خيال الكاتب مغطى بالكامل بغابات كثيفة. و unruly weeds هي الأعشاب الضارة أو العشوائية. unruly غير متحكم فيها، يعني محدش بيتحكم فيها ولا يهذبها ولا حاجة، يعني نباتات عشوائية. perpetually caught in a cycle of growth and destruction. والنباتات دي بتدخل في دورة من انها بتتدمر بالامطار او العواصف وبتكبر مرة تانية، يعني دورة من النمو والدمار. destruction يعني دمار. Humans live underground in a network of tunnels eagerly awaiting the very brief summer. طيب البشر اللي راحوا فينوس عايشين ازاي؟ عايشين على عايشين جوه مدن تحت الأنفاق أو تحت الأرض، علشان طبعا فوق الأرض مليان عواصف وأمطار، فبالتالي هم عايشين في أنفاق تحت الأرض ومنتظرين بشغف eagerly بانتظار وشغف منتظرين الشمس اللي هتطلع ساعتين بس كل 7 سنين. When the story opens, a group of 9-year kids, okay, or all children are gathered excitedly by the windows of their underground classroom. بتبتدي القصة بمجموعة من الأولاد اللي عندهم 9 سنوات مجتمعين gathered مجتمعين excitedly بحماس by the window of their underground classroom في نافذة الفصل بتاعهم اللي هو برضو تحت الأرض. After 7 long years, today is the day that scientists predict the sun will make its brief appearance. بعد 7 سنوات طويلة النهاردة العلماء اليوم اللي العلماء توقعوه predict يتوقع يتنبأ به the sun هتظهر الشمس لمدة 2 ساعتين. its brief appearance ظهورها القصير جدا. Indeed, the rain seems to be slowing. من الواضح ان الامطار ابتدت تقل. One child, Margaret, stands apart. وبنشوف واحدة منهم من الأولاد دولم stands apart يعني واقفة بعيد لوحدها واسمها Margaret. Unlike most of the children, Margaret lived on Earth until 5 years ago. على عكس معظم الأولاد اللي اتولدوا أو راحوا كوكب فينوس وهم لسه صغيرين قوي ما كملوش سنة، مارجوت سابت كوكب الأرض وراحت كوكب فينوس من 5 سنين فاتوا، يعني كان عندها 4 سنين.
So while they all speculate about what the sun is like, Margot can actually remember quite well. في حين ان كلهم بيتساءلوا speculate بيتساءلوا شكل الشمس يا ترى شكلها عامل ازاي، كانت مارجوت طبعا عارفة تماما ومتذكرة شكل الشمس لانها سابت الارض وهي بتاعي عندها 4 سنوات. Margot has not taken well to her new home in Venice. للأسف مارجوت مش قادرة تتعود على حياتها أو بيتها الجديد في كوكب فينيس. has not taken well to her new home on Venice. She is frail, quiet and pale. frail يعني ضعيفة، يعني جسمها قليل. quiet هادية جدا. and pale يعني شاحبة، لونها شاحب. as if the rain had washed out the blue from her eyes and the red from her mouth and the yellow from her hair. ده تصوير الكاتب راي برادبري، بيقول كأن الأمطار غسلت الألوان منها، يعني غسلت اللون الأزرق من عينيها فأصبح لون أزرق شاحب، وغسلت اللون الأحمر من شفايفها فبقوا لونهم فاتحين قوي في شحوب، واللون الأصفر من شعرها فما بقاش لامع، بقى لون شاحب جدا. Lately she has begun to panic at the touch of water. حتى مؤخرا ابتدت لو المية لمستها بيحصل لها نوبة من الهلع. to panic يعني يحصل لحد نوبة من الهلع أو يفزع أو يتضايق جدا. As the 2-hour summer approaches, the school children read and write short stories about the sun. كل ما الوقت بتاع ال 2-hour summer الشمس ما تطلع تقرب approaches يقرب، الأولاد بيبتدوا إنهم يقروا ويكتبوا قصص قصيرة عن الشمس. Margot finds herself the object of teasing when William, a boy in her class, tries to antagonize her. يبقى مارجوت لقت إنها أصبحت موضع السخرية بتاع ولد تاني. the object of teasing يعني هدف للسخرية. teasing السخرية زي bullying بالظبط، التنمر. لما ولد في الكلاس بتاعها اسمه ويليام بيحاول ان هو يضايقها. antagonize her يعني بيحاول يبقى ضدها او يعارضها by claiming she didn't write the poem she shared with the class، بانه يدعي انها مش هي اللي كاتبه القصيده اللي قريتها للفصل، لان كل واحد فيهم كان بيكتب حاجه فهي كتبت قصيده قصيره، هو بيقول يدعي انها مش هي اللي كاتباها. كانت ايه البوم اللي كتبتها مارجوت؟ I think the sun is a flower that blooms for just 1 hour. يعني اعتقد ان الشمس دي زهره لكن بتزهر بس لمده ساعه واحده. That was Margot's poem, read in a quiet voice in the still classroom while the rain was falling outside. دي كانت قصيدة مارجوت قريتها بصوت هادي في الفصل اللي كان ساكت تماما لما كان الأمطار بتسقط في الخارج. This is typical torment for Margot. ده كان عذاب جامد جدا لمارجوت. torment يعني عذاب. The other children tend to tease her or avoid her. لأن الأولاد التانيين يا إما كانوا بيضايقوها يتنمروا عليها أو يتجنبوها تماما. Because they envy her childhood on earth. لأنهم كانوا عندهم زي غيرة من إنها قضت الطفولة بتاعتها لغاية سن 4 سنين على كوكب الأرض. And the fact that her parents may even spend thousands of dollars to move her back there. وكمان في احتمال ان اهلها يضحوا بفلوس كتيرة علشان خاطر يبعتوها تاني لكوكب الارض لانها مش قادرة تتلائم مع كوكب فينوس. To some extent, Margot seems to have brought this isolation upon herself. لكن الحقيقة يعني تقريبا مارجوت هي اللي حاطت نفسها في الموقف العزلة ده. isolation يعني عزلة، لأنها because she refuses to participate in games or songs. بترفض انها تشارك. participate يعني شارك في ألعاب أو أغاني مع بقية الأولاد.
unless they relate to the sun، إلا إذا كانت الألعاب أو الأغاني دي ليها علاقة بالشمس. For Margaret, life on Venus is all but unbearable. بالنسبة لمارجت الحياة على كوكب فينوس unbearable يعني غير محتمل تماما. And the sun is all important. أهم حاجة عندها هي الشمس. And she makes no secret of these feelings. وطبعا مشاعرها واضحة جدا عليها إنها مش قادرة تحتمل الحياة على كوكب فينوس من غير الشمس. On the day the sun is set to appear, these tensions are close to a boiling point. في اليوم بقى اللي خلاص الشمس على وشك الظهور كل التوتر ده وصل لمرحلة الغليان. tensions يعني توتر، boiling point يعني مرحلة الغليان. While their teacher is briefly out of the room، أول ما التيتشر خرجت لمدة قصيرة من الفصل، ويليام pushes and taunts Margaret. ويليام ابتدى إن هو يزق ويضايق مارجت. But she doesn't respond. لكنها ما كانتش بتستجيب بأنها بتضايقه في المقابل. Continuing to stare out the classroom window. كل اللي هي كانت بتعمله إنها مبحلقة بره النافذة بتاعت الفصل. Angered, William tells Margaret that the sun won't come out after all. وفي نرفزة ومتضايق جدا ويليام قاعد يضايق مارجت ويقول لها إن الشمس مش هتظهر أبدا. She is unsure whether to believe him but clearly alarmed. ما كانتش مصدقاه قوي لكن برضو كان عندها نذير ان هو ممكن يكون صح. alarmed يعني يتنبه ان في حاجة ممكن غلط تحصل. Soon the other children join William in taunting Margaret. بعد كده بقية الأولاد بقوا يساعدوا ويليام في انه يضايق مارجت. The thing she most cares about. كانوا بيضايقوها ان الشمس مش هتطلع ودي كان اكتر حاجة هي مهتمة بيها. William leads the other children in grabbing Margaret and pushing her into a closet. وانتهى الكلام ده بان ويليام بيخلي الاولاد يساعدوه وبيمسكوا مارجت وبيحطوها وبيدفعوها او بيزقوها زي خزانة اللي هي الخزانات اللوكرز اللي الولاد بيحطوا فيها حاجتهم او زي دولاب فبيحبسوها جوه الدولاب ده. يبقى grabbing يعني يمسك بالعافية وكلازت يعني خزانة ملابس. She struggles and cries but they lock the door. بتحاول انها يعني struggle يعني تكافح انها تخرج وبتعيط لكن بيقفلوا الباب بتاع الخزانة عليها. Smile at one another and return to the classroom. وابتسموا لبعض ورجعوا الفصل. They seem to forget about the incident immediately. وكأنهم فورا نسيوا كل اللي حصل. Incident يعني الحدث أو الأكشن اللي عملوه. Just as the children return to the classroom, the rain slows even more and finally stops. أول ما بيروحوا الكلاسروم الأمطار بتقل جدا لغاية لما بتتوقف تماما. They crowd eagerly by the classroom door. وبيتزحموا بحماس على باب الفصل. In the sudden silence and stillness, the sun comes out. طبعا لما الأمطار بتقف بيحصل صمت فظيع لأن الأمطار كانت عاملة صوت جامد. ففي عز الصمت ده بعد الأمطار ما بتتوقف الشمس طلعت. Flooding the sky. يعني إيه flooding the sky؟ بتغمر السماء. and jungle والغابات with radiant light بضوء مشع جميل. شوفوا قد ايه الشمس مهمة. The children rush outside and peel off their jackets. بيجروا للخارج وبيقلعوا الجواكت بتاعتهم. reveling in the warmth of the sun. وبيحتفلوا بدفء الشمس اللي ما حسوش بيه خالص قبل كده. يبقى peel off. peel يعني قشر حاجة من على مثلا سمر او كده. لكن طبعا هنا قلنا راي برادبري بيحب ان هو يستخدم اللغة المجازية. فهنا peel off their jacket يعني كأنهم بيقشروا الجواكت من على جسمهم لكن معناها انهم بيقلعوها. reveling يعني بيحتفلوا بدفء الشمس. it is far better than they even imagined it would be. كان احساس الشمس افضل كتير مما تخيلوا.
They run, laugh and yell, staring at the sun and trying to savor every joyful moment. بيجروا وبيضحكوا وبيصرخوا في سعادة ويبحلقوا في الشمس وبيحاولوا انهم يستغلوا. سافر يعني كأنه يبتلع حاجة او ياخدها بشكل عميق، يعني يستوعبوا او يستفيدوا يستمتعوا بكل لحظة مبهجة. joyful moment. But all too soon a girl begins to wail. لكن للأسف بعد شوية مش كتير ابتدت بنت تعيط. wail يعني cry. ليه؟ she has caught a single raindrop in her palm. يعني جت نقطة مية على كفها. palm يعني كف الإيد، فلقت نقطة مية، نقطة مطرة في كفها، على كفها. معنى كده ايه؟ ان المطر هينزل تاني. Immediately the children walk and then run back to the underground classroom as the sky darkens and the torrential rain recommences. فورا الولاد بيرجعوا الفصل بتاعهم اللي هو تحت الأرض لما السماء بتضلم والأمطار التورنشيال يعني عاصفة. تورنشيال يعني بتنزل بشكل سيول. اوكي. ريكومنسز يعني بتبدأ من جديد. ريكومنس يعني يبدأ من جديد. It seems somehow louder and more painful than before. ويبدو ان الأمطار صوتها أعلى ومؤلمة أكتر من الأول. painful يعني مؤلمة. And the 7-year distance between the present and the next glimpse of sunshine seems so long. وبدا ليهم ان ال7 سنوات اللي جاية المسافة ما بين دلوقتي والمرة الجاية اللي هتظهر فيها لمحة من الشمس المسافة بعيدة جدا. glimpse يعني لمحة. لمحة glimpse okay of sunshine. Just as these sad feelings overtake the children, they suddenly remember Margaret. وهم حاسين بالأحاسيس الحزينة ديا فجأة افتكروا مين؟ Margaret. Still locked in the closet, they glance at each other, guilty and chastened. يعني فجأة بصوا لبعض في إحساس بالذنب وإحساس بأنهم عملوا حاجة غلط. chastened هنا بمعنى إحساس بالذنب وإنهم مش راضيين عن اللي عملوا وتقريبا الندم. Slowly, against the backdrop of the terrible rain, they walk to the now silent closet. They let Margaret out. وبالراحة جدا ببطء وهم سامعين الأمطار عمالة تنزل بشكل جامد بيروحوا ناحية الخزانة مش سامعين منها أي صوت وبيطلعوا Margaret out of the closet. Okay, all summer in a day. ده الصيف كله في يوم واحد في ساعتين بس من اليوم. okay. and this يعني shows us how important sun is. ده بيبين لنا قد ايه الشمس رغم حرارتها اللي بنشتكي منها كتير وبنتضايق منها ومن الحر، لكن فعلا it is a bless أو نعمة. okay. I'll return back to you after the break to continue our episode. Okay, back to you. According to the song that we heard, you may get confused. They are saying Mr. Sun. Actually, sun is male and the moon is female. الحقيقة يمكن تستغربوا لما تسمعوا Mr. Sun. هو فعلا في اللغة الإنجليزية الشمس مذكر والقمر مؤنث، يعني عكس العربي بالظبط. يعني الشمس يكون والقمر تكون. okay, so يعني اختلاف ثقافات ولغات. so just كده a little comment before we start our grammar. Today we have the comparatives and the superlatives. comparatives and superlatives اللي هو ازاي بنعمل مقارنة في اللغة الإنجليزية. comparative لما بنقارن بين حاجتين أو اسمين، و superlative لما بنقارن بين اسم واحد ومجموعة كبيرة. Okay, I know that you have taken this before or you know about it before, but let us refresh our minds since we are in vacation so that you don't forget anything. عشان بس ما ننساش.
So we have comparatives. First thing, the comparatives are used to show the difference between two objects. يعني بقارن between two objects. بقارن بين حاجتين زي ما قلت لكم. Maybe الobject دي يبقى people, animals, things, أي حاجة. Let us say that I have two cars. I have a little Toyota and a big Ford. عربية تويوتا صغيرة وعربية فورد كبيرة. A comparative is used to show the difference between the two. بستخدم الcomparative عشان أبين الاختلافات ما بين الاتنين. The Ford is big, so we can say the Ford is bigger than the Toyota. The Ford is bigger than the Toyota, so it is bigger than it. Because the Toyota is small, we can say the Toyota is smaller than the Ford. طبعا بما ان الفورد is bigger than the Toyota, this means that the Toyota is smaller than the Ford. To learn to use these, we need to learn 5 basic rules. عشان نعرف ازاي بنعمل الcomparative عندنا 5 basic rules او 5 قواعد مهمة جدا. First rule أو rule number 1, when the adjective is only one syllable. يعني ايه syllable؟ syllable يعني مقطع. أعرف المقطع ازاي؟ لا هو مش ماس ولا حاجة ولا رياضيات، هي مجرد ببساطة شديدة هعرفه من حاجتين. لو أنا أذني موسيقية اللي بقوله على مرة واحدة زي tall, small. اوكي، مش مثلا بقول difficult ده كده على كذا مقطع، لكن لو بقوله على مقطع واحد يعني بقوله مرة واحدة، مش بقسمه، ما ينفعش أقسمه، يبقى ده الكلمة مقطع واحد. اوكي، أو ببساطة شديدة أبسط إني أشوف الفاول ساوند، صوت الحرف المتحرك. كام صوت حرف متحرك في الكلمة؟ لو حرف واحد بس أو صوت واحد بس يبقى هي دي من one syllable. زي tall فيها A بس أو صوت فاول واحد بس، أو small برضو one vowel. طبعا الإي اللي في الآخر لا تعد لأنها ما لا تنطق، فبالتالي أنا بتكلم على مستوى الصوت مش اللي بيتكتب، اللي بيتسمع. اوكي، يبقى one syllable. If an adjective has one syllable, we add the ending er to the adjective. طيب لما الادجكتيف يبقى هي مقطع واحد بس بضيف لها ببساطة er. لما بقارن بين حاجتين taller, smaller, bigger, fatter, wetter, larger. مع ان كلمة large فيها A وفيها E، بس زي ما قلت لكم الإي ما بتنطقش فما تعدش عندي صوت، هي large الاي بس هي اللي بتتنطق، فمعنى كده ان هي one vowel، فبالتالي هي one syllable. عشان كده اضفت لها ايه في الحالة دي؟ اضفت ار بس مش اي ار لان انا already عندي الاي. اوكي، so let us see here. Small for example becomes smaller and hard becomes harder. The ant is smaller than the hippo. طبعا النملة اصغر، far smaller مش بس smaller than the hippo. hippo اللي هو الهيبوبوتامس او اللي هو زي ما بنقول عليه بالعربي سيد قشطة او فرس النهر. Number 2, rule number 2. Okay, if the word or the adjective, actually احنا بنشتغل على الصفات. if the adjective has a y at the end، لو كانت بقى الصفة بتنتهي بواي، هل اعتبر ان الواي فاول؟ الحقيقة احنا بنعتبرها في البرونانسيشن او في علم الصوتيات سيمي فاول، يعني نص فاول لانها قريبة قوي من نطق الاي. لكن هنا الرول نمبر 2 بتقول لو الادجكتيف بتنتهي بواي يبقى فيها one syllable one vowel وبتنتهي بواي، زي مثلا easy, lucky, happy, something like this. بنحط لها ايه؟ بنشيل الواي ونحط اي اي ار، يبقى بنتعامل معاها كأنها one syllable وبنشيل الواي ونحط اي اي ار، زي ما بنتعامل مع الواي في حاجات كتيرة قوي في البلورال وفي بعض الافعال بنشيلها ونحط اي اي ار. اوكي، يبقى rule number 2 when the adjective ends in y we remove the y and put IER. If one syllable adjective ends with a consonant and a vowel, and ده الرول اللي بعد كده اللي هي دي رول اللي هي if an adjective ends with a y we remove the y and add IER. زي مثلا عندي هنا happy becomes happier,
funny becomes funnier. مثلا for example, the girl is happier than the duck. Actually it is a very sad duck. مش عارفة ايه اللي مضايق البطة، بس يعني the girl is happier than the duck. الحقيقة دي كانت rule number 3، فهنرجع لرول number 2. Okay. When we have a consonant preceded by a vowel. Okay, let us see this rule. If a one syllable adjective ends with a consonant, a vowel, then a consonant. Consonant اللي هو الحرف الساكن، وبعديه vowel وبعديه حرف ساكن تاني. بعمل ايه؟ You must double the last consonant. دي في حالة كلمات زي مثلا big، بخليها bigger. اوكي، بعمل doubling للجي لان كان عندي اللي هو الحرف الساكن بي، وبعد كده vowel I، وبعد كده حرف ساكن تاني اللي هو جي. في الحالة دي أنا بعمل doubling للحرف الأخير اللي هو الجي، أصبحت bigger. أوكي، هنا مثلا عندي bigger أو fatter، وعندي كمان wetter اللي هو حاجة مبلولة. أوكي، يبقى في بعض ال adjectives اللي هي بتبقى consonant vowel consonant، دي بعمل doubling للحرف الساكن الأخير. أوكي، like here bigger، big becomes bigger, fat becomes fatter. Of course, the elephant is fatter than the giraffe. Then we come to rule number 4. If an adjective has 2 syllables or more without a y. هنا بقى when I have an adjective، لما يكون عندي بقى الصفة اللي أنا قلت لكم عليها في الأول اللي هي أقدر أقسمها. أوكي، اللي هي مثلا زي difficult. difficult how many syllables؟ difficult 3. ولو شفنا الفاولز اللي فيها هنشوفهم 3 vowel sounds. difficult e e ك. يبقى when the adjective is more than 1 syllable يعني 2 syllables وما بتنتهيش بواي، في الحالة دي أنا مش هينفع أحط er. بحط إيه ساعتها؟ بحط more. يبقى بضيف قبل الصفة بضيف لها كلمة more، يعني more difficult than مثلا. اوكي، طيب difficult دي how many syllables؟ 3 right؟ difficult. طيب what about الادجectives اللي 2 syllables وما بينتهوش بالواي؟ زي ايه مثلا؟ clever. كتير قوي بيغلطوا ويقولوا cleverer. no it is not right. اوكي، لكن لازم هقول more clever. clever 2 syllables ما بتنتهيش بواي، لازم احط more. اوكي fine. وزيها اللي هي عكسها stupid. stupid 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 more stupid. okay, so again then we add the word more before the word. If the adjective ends with a y, you will only add the word more if it has 3 syllables or more. okay, يبقى beautiful مثلا لو حطينا لها more هتبقى more beautiful than. expensive غالي plus more expensive than. satisfactory. طب هنا هتقولوا لي اوكي الادجكتيف دي بتنتهي بواي. ايوه بس هي مش 2 syllables، دي كتيرة قوي. satisfactory 5 syllables. satisfactory 5 syllables. هل يعقل ان انا احط لها اشيل الواي واحط اي ار هنا؟ of course not. هو احنا ليه بنعمل كده؟ طيب ليه التوهان ده او بنتعب نفسنا ليه؟ for the sake of pronunciation، يعني علشان خاطر النطق. ما ينفعش اقول مثلا difficult expensive تقيلة في النطق، فالناس علشان التقل ده في النطق لو اضفت الاي ار بعد الصفات الكبيرة دي ريحوا نفسهم وقالوا more. اوكي، فعشان كده مش اي واي اشوفها اشيلها احط اي ار، لا لما يكون بس الادجكتيف 2 syllables. اكتر من كده بتعامل معاها عادي خالص وبحط لها more. The butterfly is more beautiful than the frog. Of course the butterfly is more beautiful. Okay, rule number 5, we have few exceptions. It is not a rule but we have some exceptions. يعني ايه؟ يعني في بعض الصفات انا مش بحط لها لا اي ار ولا more، بغير شكل الكلمة تماما. زي مثلا good اصبحت better than.
هتقولوا لي طب ما هي فيها اي ار اهي. هي فيها اي ار بس ما قلتش جودر يعني. good becomes better than. bad worse than. طب far هنا farther than. farther than. اوكي fine. اوكي ممكن تبقى further كمان. farther ممكن تبقى further than يعني according to the meaning of far. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ايه far؟ حاجة بعيدة او حاجة يعني ممكن تبقى بعيدة في الزمن. اوكي فلما يكون في المسافة بستخدم farther. يعني مثلا the bank is farther than the hospital. البنك ابعد من المستشفى. اوكي لكن لما بتكلم عن حاجة في الزمن اوكي مثلا هقول my birthday is further than your birthday. عيد ميلادي ابعد من عيد ميلادك باليو مش بالاي. اوكي فعشان بس هنلاقي كلمة further اوكي في الاصل هي far. لما بحط لها اخليها في الكومباراتيف بتبقى further لو في الزمن. اوكي لكن لو في المسافة farther. اوكي so take care of this. This was the 5 rules. Remember when using a comparative you must always follow it with the word than. طبعا في معظم الأحيان لازم بحط كلمة than. مش دايما بس يعني أحيان كتيرة أو معظم الأحيان لازم بحط إيه كلمة than. For example مثلا my car is more expensive than your car. اوكي فهنا حطينا than. لكن لو قلت I have a big car but yours is bigger مش لازم than صح. عشان بس ايه مش كل rules الجرامر لازم نمشي عليها حرفيا. so I can put it without than in some cases. اوكي في بعض الأحيان. The Toyota is smaller than the Ford. The Ford is bigger than the Toyota. The ant is smaller than the hippo. The elephant is fatter than the giraffe. The girl is happier than the duck. And the butterfly is more beautiful than the frog. So, a comparative to compare two things or two people or two animals, two objects, two nouns in general. Okay, so what happens if we compare, if you want to compare one thing with many things, one person with many people, one animal with other animals. Okay, we use what we call superlatives, and from its form, from the word form, it starts with the word super, means that this animal or this person or this thing is super in this adjective. So that's why we call it superlative. He is a super in this adjective, better than everybody. So we use the superlative. One thing or one person or one animal against a lot of its kind. So the superlatives are used to show the difference between more than two objects or two nouns. Let us say that I have 3 cars. I have a little Toyota, a medium-sized Jeep, and a big Ford. A superlative is used to show the differences that exist in the group. يبقى الاختلاف ما بين حاجة واحدة في مجموعة. The Ford is big, so we can say the Ford is the biggest. من الثلاث عربيات the Ford is the biggest. Super in being big. The Ford is the biggest. Because the Toyota is small, we can say the Toyota is the smallest. So to learn to use these, we need to learn 5 basic rules. Okay, so what are these 5 basic rules? We will know about them after a little break. Okay, as we have seen in the little film about the comparative, the same as we have said about the 5 rules. Actually, the same 5 rules are applicable on the superlatives. يعني بنطبق نفس الرولز بتاعت الكومباراتيفز على السوبرلاتيفز بس بعض التغييرات طبعا بنعملها. First rule would be for the one syllable adjective. So the first rule would be about the one syllable adjective. طبعا قلنا again the one syllable means we say it at one time, one part, أو بيبقى فيها one vowel sound. يا إما بنقولها على مقطع واحد يا إما
بيبقى فيها one vowel sound، صوت حرف متحرك واحد، ماليش دعوة بعدد اللترز. اوكي، انا ليا دعوة بالصوت مش باللترز. اوكي، so in an adjective like for example small or big or hard, what do? Instead of the ER in the comparative we add EST. بدل ال ER اللي كنا بنزودها في الcomparative بنزود هنا EST. طيب بدل than هحط ايه او هضيف ايه؟ هضيف الحقيقة the before the adjective. يبقى هنا بقول the adjective EST، يبقى لازم احط the قبل adjective، وبعد الادجكتيف اللي هي one syllable زي ما قلنا بضيف est. اوكي، for example here small becomes what? the smallest. the smallest إذا ضرورية. أنا في المرة اللي فاتت قلت إن than في أغلب الأحيان بحطها، بس في بعض الأحيان ما بحطهاش. السوبرلاتيف لازم أحط the. اوكي، يبقى دي لازم في كل الأحيان بحط the، ملهاش أي حالة تانية ما فيهاش the. اوكي، يبقى مثلا small أصبحت the smallest، hard أصبحت the hardest. the ant is the smallest. ممكن أقول the ant is the smallest insect. okay, or the ant is the smallest animal, although it is not an animal but anyway insect, so I can just compare it to a cockroach or what else, anything else of the insects. So I will say the ant is the smallest. Then we come to the next rule in which we double the last consonant. Then في بعض الادجectives قلنا في الcomparative قبل كده اننا بنعمل doubling او double، يعني بنكرر الحرف الاخير، زي مثلا في الادجective بتاعت big او hot او fat او wet. ايه الملاحظ ما بين الفور adjectives دول؟ اني ببدأها بكونسوننت حرف ساكن، بعد كده عندي vowel حرف متحرك، بعد كده عندي حرف ساكن. يبقى when the adjective starts with a consonant then a vowel then another consonant, what do? بعمل ايه لما باجي اضيف لها سواء er او est في السوبرلاتيف؟ I double the last consonant، بعمل doubling او بكرر الحرف الاخير. اوكي، so this is the second rule. لازم يبقوا consonant, vowel and another consonant. اوكي، فمش هنلاقي في الادجectives كتير بالشكل ده، لكن نخلي بالنا منهم علشان السبيلنج ما يبقاش غلط. So if a one syllable adjective ends with a consonant, a vowel and another consonant, you must double the last consonant and add est. Like the word big, we say the biggest, or the word fat, we say the fattest. So the hippo is the fattest animal، يعني أضخم أو أكبر حيوان. The hippo is the fattest animal. Okay, so here I doubled the T and added est, and of course I added the before the adjective. Then we come to rule number 3. If an adjective ends with a Y, again لو الصفة بتنتهي بحرف ال Y. So if it is a two syllable adjective زي كلمة happy، لو أنا قلت happy بقدر أحطها على مقطعين happy، يبقى كده two syllables لأن فيها Y، والY زي ما قلت تعتبر semi vowel يعني نص vowel كده، فبعتبرها happy مقطعين. بس it ends المقطع التاني بينتهي بY. في الحالة دي أنا بشيل الواي، وفي حالة الكومباراتيف بحط لها IER، لكن في حالة السوبرلاتيف هحطها ازاي؟ هشيل الواي احط IEST. So happy becomes happiest, and for example funny becomes funniest. Okay, so here happy the happiest and funny the funniest. I remove the Y and I put IEST. For example, the elephant is the heaviest. Here the adjective is heavy. ونلاحظ بقى زي ما قلت لكم قبل كده اني انا عديت الفاولز بالساوند مش باللترز، بالصوت مش بعدد الحروف. يعني كلمه زي heavy، هنا حد يقول لي يا ده انا عندي كده 3 بقى، عندي الاي وعندي الاي وعندي الواي في كلمه heavy. No، انا
كساوند عندي بس 2 heavy heavy، ما قلتش heavy no، قلتها heavy. يبقى الاي اي عملت صوت واحد، يبقى بالتالي بتعد one syllable. اوكي so heavy 2 syllables بس، مش بعدد الحروف، بالصوت بالساوند. so هنا the elephant is the heaviest animal. اوكي يعني اتقل حيوان. Then we come to rule number 4, and when the adjective is 2 syllables without the y or more. يبقى لما يكون الصفة مقطعين ما بتنتهيش بواي أو أكتر من مقطعين. What do I do? As in the comparatives, I can't add est. In this case, I can't add est because of for sake of pronunciation. يعني علشان خاطر ال pronunciation أنا ما أقدرش أضيفها عشان تبقى تقيلة قوي في النطق. So what do I do? I have to put the word most أو بالأصح the most. Okay, so here if the adjective ends with a y هنا but of course if it is more than 2 syllables we add most. If it has 3 syllables or more. For example, beautiful becomes the most beautiful. Expensive becomes the most expensive. Satisfactory, as we said, it's more than 2 syllables, 3 syllables ends or 4 syllables ends in y. We can't remove the y and add iest. So what we do, as any other big adjective, we add the most satisfactory. The airplane is the most expensive. So if you are comparing between vehicles or the means of transportation, we can say that the airplane is the most expensive. Fine. Then we come to rule number 5, which is there are a few exceptions. And we said these exceptions before in the comparative, so we will continue in how we change the words to their superlative. Okay, we said that good becomes better than in the comparative, and it becomes the best in the superlative. Bad, worse than in the comparative, it becomes the worst in the superlative. Then we have far, which was farther or further than in the comparative, and becomes the farthest or the furthest in the comparative. And again, with the difference between farther and further, farther if it is in distance في المسافة, further if it is in time or other thing else. So remember, when using the superlative you must always precede it with the word the. لازم نحط لها the. So the Toyota is the smallest, the Ford is the biggest, Brad Pitt is the most handsome, the airplane is the most expensive, and Jim Carrey is the funniest actor. So by the superlative we end this episode, which we started by a short story about summer and the importance of sun, which was all summer in a day. Then we talked about the comparatives and superlatives to refresh your memories in this long vacation. Hope that you enjoyed our episode today. Till I see you again, have a nice day. Goodbye.